Tis snat d tamsalt n lwaǧeb. Acu lwaǧeb n yineslem, lɛebd lmumen, gma-s amuḍin? Acu i t-iwjeb tcerɛit, i t-iwjeb tineslemt, ad s-yexdem i umuḍin-agi, yerna ad s-yexdem bla lemzeyya? Wagi d cka d-iniɣ d lwaǧeb, ilzem-it. Acu i ilezmen ineslem neɣ lɛebd lmumen ar gma-s i iḥuza aṭṭan-agi neɣ gma-s i ihelken? Barakallahu fik a lḥaǧ. Tagi yeqqaren d lwaǧeb, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yenna-d belli lmuslim yesɛa lḥeqq ɣef gma-s. Inselmen, إنما المؤمنون إخوة. D atmaten irkulli, ulamma yella ur cudden ara idammen, walakin d gma-s. المؤمن أخو المؤمن. Di lḥadit n Rasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d: حق المسلم على المسلم. Yeqqar-d, yeɛni, kul insan yesɛa lḥeqq ɣef yineslem. Yewwi-d Rasul صلى الله عليه وسلم waḥed kra n lumuṛ, yenna-d: رد السلام, ma isellem-d fell-ak, ilaq ad s-terreḍ ssalam, رد السلام, yiwet. Yeqqar-d kadalika, wis sin, yeqqar-d: عيادة المريض. Atan yenna-t-id Rasul صلى الله عليه وسلم deg lwaǧib, deg izerfan, yenna-d ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ ma yili عيادة المريض. Yeqqar-d kadalika: تشميت العاطس. Ma d-yeɛṭes, ad d-yini: الحمد لله, kečč ad s-tiniḍ: يرحمك الله. Netta ad k-d-yini kadalika: يهديك الله ويصلح بالك. Akkagi i yella di tcerɛit. Wis rebɛa kadalika, yeqqar-d, neɣ wis tlata, yeqqar-d Rasul صلى الله عليه وسلم: اتباع الجنازة. Ma yella yemmut, ad lǧanaza-ines, wakken ad s-tedɛuḍ. Yeqqar-d kadalika: إذا دعاك فأجبه. Ddeɛwa, yeɛni ddeɛwa, ad k-d-yefk, yeɛni yefka, yesɛa lferḥ, ad k-d-yini rwaḥ, ad truḥeḍ ar ɣur-s. Yernu-d anda nniḍen yeqqar-d kadalika: إبرار القسم. إبرار القسم, ma yeggul. Ad yeggal, yeɛni ad k-yini wellah ar ad teččeḍ wagi, ečč. Yeɛni ḥaǧa akk iṭurrun, ad txedmeḍ, ad k-yini wellah ar ad d-taseḍ yid-i, ruḥ yid-s. Ad k-yini wellah lɛaḍim, yeɛni ma yeggul, ula qqar ad tḥenteḍ. Yeɛni ad terreḍ i wakken ad yuẓam, ad iḥennet neɣ ad yessečč 10 lmasakin. Ilaq إبرار القسم. Yeɛni ilaq, amek i qqaren kagi tura, ad s-taɣeḍ awal, anda, yeɛni, ulac deg-s lmeɛṣiya. Ma yella yenna-ak-d lḥaǧa nniḍen, dinna d lḥaǧa nniḍen. Kadalika, yeɛni, di laḥadit nniḍen anda wwḍen sebɛa n lwaǧibat, walakin lwaǧeb i ɣ-yeɛnan nekni, عيادة المريض. Wa Rasul صلى الله عليه وسلم, aṭas n laḥadit anda yeqqar-d: حق المسلم أن تعوده. Yeɛni, yenna-d ma yella tesliḍ lmuslim yehlek, ad truḥeḍ ad t-id-tzureḍ. Wagi d lwaǧeb n tcerɛit. Si zik wa Leqbayel acu qqaren? Qqaren-ak di lqerḥ ilaq ad truḥeḍ, mačči am di lferḥ. Lferḥ merra merra tzemreḍ, yeɛni ma yella tesɛiḍ ccɣel, tesɛiḍ kada, ad d-tafeḍ ssebba, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi ur d-usiɣ ara, ad k-yini maɛlic, lferḥ yewweḍ. Walakin i lqerḥ ad k-yini ilaq ad truḥeḍ. U Leqbayel ṭṭfen aṭas, aṭas di tcerɛit, di tjaddit, di tneṣlit, ad k-yini lqerḥ ilaq ad truḥeḍ ar ɣur-s. Ad truḥeḍ ar ɣur-s, ula ma yella d dqiqa. D udem kan i d-iwali ad d-tuɣaleḍ. Akka i d-tenna tcerɛit di temsalt-agi, a lḥaǧ, di lwaǧeb yeɛni. Ssual wis tlata i d-iṭṭan.